Okay, sugod ha, sugod. Sugod, sugod lang ha. Iyan. Okay, kaya mo yan. Side step, Iyan, side step. Kaya mo yan. Dikitan mo ha. Dikitan mo para hindi makasipa. Dikitan mo, dikit! Dikit, dikit! Dikitan mo. Yan, sige. Sige, dikitan mo. Dito. Yan, good. Yan, sige. Side step. Sige. Tira, yan, sige. Kaya mo yan. Sige. Tira. Oh, yan. Pwesto mo, mali pwesto mo. Yan. Oh, sige, lusog. Lumapit ka. Iyan. Lumapit ka, makakatama sa iyo. Lumapit ka lang, sige, lapit. Iyan, side step. Side Lapit step, lang, ha? lapit. Iyan, side step, ha? Sige, lumapit ka. Mali pwesto mo, mali. Pwesto mo, mali. Iyan, side step. Mali pwesto. Yan. Sige. Good. Oh. Yan, good, Oh. good. Foul. Foul yun, foul. Hindi naman side step to. Naglalapitan sila, sir. Oo nga, pero foul. Oo nga. Dapat hindi napapalakpan yung foul. Punch or throw. An intentional foul. Lagyan niyo ng 1 point. Kaya mo yan. Tumayo ka, kaya mo yan. Ready? Kaya mo yan. Lumapit ka. Imasuntok na mukha. Lapit. Sige, Iyan. kaya mo yan. Iyan, side step. Kaya mo yan. Sige, lapit. Iyan, side step. Lapit. Side step. Good. Lapit. Side step, Iyan, side step. Sige, lapit lang. Side step, Iyan. Mali pwesto mo, mali. Magkalalagpatan natin. Iyan. Mali ang pwesto mo. Sige, kaya mo yan. Iyan, Sige. ikot. Lusog. Oh. Okay, Pwesto mo. Mali ang pwesto mo. Assistant Christian sa kasi. Pwesto mo. Pumesto ka. Oh, pumesto ka. Sige. Thank you. Kaya mo yan. Sige, lusog. Iyan. Lusog. Yan, Oh. tempo, ha? Sige, yan. Huwag pinitin, bumalik na. Sige, kaya mo. Iyan. Kaya mo yan. Bodega. Kaya mo yan. Iyan, bodega. Lumapit ka. Bodega, Iyan, Oh. bodega. Oh, break. Alright.